Simplon, srpska ulica u Parizu. Nekada ste ovde za par stolova jedne kafanice mogli sresti tek političku emigraciju i udbine doušnike. Danas se, pored hrama Svetog Save, susrećete sa brojnim prodavnicama, restoranima i knjižarama. Najčešća tema Srba na Simplonu pred kraj dana srpske kulture. Hoće li nam evropske integracije oteti nacionalni identitet? Treba li Srbiji iz dijaspore da se plaše da će im evropske integracije u koje je Srbija krenula oteti nešto od autentičnog identiteta? Ne. Jer to niko u Evropi svestan potpuno toga značaja i potrebe boravka tih ljudi, jer ti ljudi služe njima kroz raznorazne delatnosti i oni to nemaju tu ksenofobiju od stranaca koliko mi mislimo da imaju. Ali je problem u tome da Srbi svugdje moraju izaći iz geta i moraju ući u jedan partnerski odnos sa zemljom boravka. Ne može da bude samo u crkvi i da ide na piknike, da ima ručko ili na folklor. Onda oni ulaze u jedan partnerski odnos sa lokalnom ili centralnom vlašću zemlje boravka i onda od njih mogu da dobiju, ali oni predstavljaju zemlju, odnosno predstavljaju svoju zajednicu u toj zemlji. Ali postoji granica ako oni imaju sami u sebi da ne žele da budu asimilovani. Integrisani da, ali bez asimilacije. To je jedna utakmica koja se igra, beskonačno će se igrati. Nama odgovara nerešeno, koliko sam shvatio. U tom slučaju predlažem da uđemo u hram Svetog Save i vidimo one najmlađe koji će po prirodi stvari zadržati jednu i drugu svoju zemlju. Ima i dve zemlje. Da. Ispostavilo se da su klinci i klinceze znatno lakše nosili svoja dva identiteta nego mi stariji. Njihov dragi gost nije mogao da sakrije iznenađenje zbog, kako bi se reklo, poznavanja materije. Svi znaju te pesme i to me raduje. Znaju i deca i roditelji. Roditelji znaju. Mi smo odrasli su uz mene, uz moje emisije, uz moje pesme, ali me obradovalo što i deca znaju te pesme. Na muzičkom toboganu u dvorani crkve Sveti Sava, klinci i klinceze pokazali su veliko interesovanje za izložbu i fotomonografiju Gorana Kovačevića Sretenja u Orašcu, te pažljivo saslušali goste iz Beograda, a onda jedva dočekali da drugu godinu za redom počne njihov happening. Nema sveta ni planete, ne može stići dete, jer sve deče sanse vode, od igre do slobode. Neke pesme, bitke tajne, sve ljubavi deče sjajne, neka plantu, nek se rode, od igre do slobode. Cveće ukras mašte, letire ukras sveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta, a deca puna mašte. Deca su ukras sveta. Do kraja Dana Srbije u Parizu održani su memorijalni fudbalski turnir Nestorović i Dan gastronomije u parku Montreux kraj Pariza. Na Svetski dan muzike pred zdanjem našeg kulturnog centra u samom srcu Pariza održan je i koncert pod pokroviteljstvom Ministarstva za kulturu Srbije. I to je, manje ili više, bilo sve. 8. dani Srbije u Parizu još jednom su potvrdili da je prezentacija kulturnog blaga u ovakvom svetskom centru prosto neophodna. U isto vreme, postavili su i pitanja kvalitetnijeg medijskog oglašavanja i blagovremenog lobiranja i u Srbiji i u Francuskoj i u Evropi. Nametnuli su obavezu da se sa više sluha odgovori na vrednosti koje svet kod nas već prepoznaje, na primer film, etnozvuk, turizam.
Postavili su i pitanje materijalne podrške. Postoje evropski fondovi, ali kod kojih treba zakucati, i imućniji ljudi u dijaspori, ali koje treba zainteresovati. Zahvaljujući pionirskom trudu koji su Srbi i Francuske uložili, stekla se mogućnost da Dani Srbije u Parizu postanu znatno više nego jako simpatični. I to već dogodine na 9. susretima. Bez vize.